Kardom, pini birta arju-ik tha, pini Prime Time News thanbangpi neli Imoni Teronpi. Aphrangsi birta angton pen chepajirmi damde aphrang aphrang birta angkungpi arju-ik tha. Jengkha number 2 arong along sangham keron aron redet pusi sarpimar atum pen akoi kevan. Hanjanglangso ahavar along Pranav Vidyapath School BSAS patirpi ponsi sanghan keron pon. KSA Inglongpho lapen pherangke klembang Komol Kathar atum chelangsi Inglongbiri Rongmirdan Ronghang arong along sanghan keron. Birta angkungpi arju-ik det aphi puthot birta angton pen chepajirmi dam sinang. Hanjanglangso along keduk det arat atum aphan sanghan keron asai kedeng. Sarihajan ahavar along keduk kelak arat aphan heme changri tikok tiki keso kuni atum aphan panongsi Pranav Vidyapath School, Bharat Seva Ashram Singha Sukhanjan aro pen patirpisi sang linpho, phurui athe ilit, jangthu ilit lapen ingti ilit ron pon. Pini bangso asai patirpi pon lake Swami Chinmoyananda Kongchunbang BSAS ahin pen keron kebak asai japonlo. Lapen bangso along ex EM Karbi Anglong Autonomous Council Rajendra Rongpi lapen GB, SGB atum pen cherap chetodun pangrumpet pen don 160 atum aphan ron pon. Balipathar pen Irai Rongpi cherap chetodun pen birta pangdak pon Jotno Sing Bey, News 24 Karbi Anglong. KSA lapen pherangke atum patirpi ponsi sanghan keron asai kedeng pusi birta nangpale. Covid-19 akeso avur akrem kebat bom ajok kasiksak lapen kachongdat athai kave pen penang an arat atum arnivang kaningri asonsi do. Lason ahut KSA Hamren Regional Committee pachethang chunbang Humson Teron lapen Birson Bey, Malong Kathar hapu pherangke klembang Komol Kathar atum chelangsi Bithung Rengthama constituency Kolanga Inglongbirik Rongmirdan Ronghang arong along don 30 arat aphan sanghan sabun jangthu ron pon. Hapu kachodeng arat atum setame KSA lapen pherangke klembang atum aphan kachoro pajir lapen non kevangji arni kesung ahut anta nangrap thu nanglang pusi choningri pon. Dongkamukam pen birta pangdak pon Digonto Terang, News 24 Karbi Anglong. Kheroni number 2 along sang keron asai kedeng chokche pusi sarpimar atum akoi kipi. Coronavirus aphan kachedan bom apor ahut rat aphan sorkar ahin pen kepanong pon adon tin sang 30 akejoi pen keron pon along keron atum 30 adim 750 an ron chot pu bangso arong sarpimar atum pen akoi van. Sorkar pen ateng ke inut bangphi bangphu pensi 500 pho ron nangji. Bonta non ke edon pen 30 anvet. Lapen akaprek akoi kevan ateng ke tangka 1000 keron pon along tame kipivek nangji aphan pipisi sok sang longle phelang kedo atum aphansi pipon puta akoi pipon. Lasi laso abangphu aphan komatsi kangsaiji ma lake mo aporsi chinipo pusi rat atum ningje pon. Kheroni pen birta pangdak pon Mohon Teron, News 24 Karbi Anglong. Pini abirta lapu-ansi kangton-iklo, tumi thakmi, kardom.